Martin Uudekülje poeg Juhan on praegu juba 8. põlve mees Uudeküll Uudekülas. Isa ehitatud liuväljal hukkiväljakul tunneb ta end kohe väga mõnusalt. Nii, aga millised siis ma nüüd jalgelan tõmban siin? Ma vaatan, siin on erinevad moed ja tegumoed või kõik on üks? Ei, no, meeste uisud on ilma sakkideta ja tüdrukutel naistel on sakkidega, ega siin suurt vahet pole. Et ma arvan, et ikka meeste uisud. No okei, aga paneme siis jalga ja lähme testime järgi. Kas siin tuleb kirja ka ikka panna? No ikka jah, paneme nime kirja. Paneme nime kirja. Palju meil rahvast läbi käib. Et nädalavahetusel käib ikka 100 inimest, aga tavapäevadel siuke 50 inimest. Mis inimesed siin üldse käivad? No enamjalt ikkagi Tamsalu vald, aga meil on siin ümberringi, et väike Maarja ja Rakke ja Rakverest ja klubi omad on meil endal Viru Nigulast kaugemad. Muidugi juhtub nädalavahetusel Tallinna omasi, kes on vanematele külas siin. Ja majast otse näed, mis sul platsi peal toimub, et see nagu kord majas. Jah, see on siuke maja on mul ka tehtud veskimäe kohal, et on siuke mäe otsas siin, ma näen igale poole, et ühes ilmakaares on mul seal ema poole näen ja isa elab teisel pool metsa taga ja õde on teise korrus aknast näen ka õe juurde küla keskele ja vend on natuke kaugemal seal eki taga, aga enam vähem näen, kui suitsukorsas tuleb, siis ma näen jälle, et kõik igale poole näen. Nii. Ma üritan jää peale saada. Kui paljud siin seda algajat õpet käivad saamas, et kuidas üldse püsti püsida? No tegelikult ma ise natukene näitan ja siis meil käib üks treener ka, kes näitab lastele natuke. See esimene uisusamm oleks õige. Kuule, kus kohas tuli üldse tee endale isiklik selline uisu valida? Sest see on ikka selline, no ikka korralik, täismõõdus juba varsti või? Ei, ta täismõõdus ei ole, aga mõte tuli sellest kurikuulsast jaanuaritormist, mis Pärnuma üle ujutas, et meil oli ka siis külavahe vett täis ja see jäätus sama talv ära kohe ja siis seal peal me saimegi esimesed proovid teha, aga siis kadus vesi alt ära ja kuivas lohku see jää. Siis vaatasime, et natukene kehvasti on, et tahaks veel proovida ja siis ma toaaknast vaatasin välja, et mul siin üks plats on olemas, et teeks sellest. Ja nii me järgmine aasta tegimegi kohe algul, et on meil pisikene ja nüüd ta on läinud, siis iga aastaga kasvab natukene. Aga kui lihtne ühte sellist uisu välja nagu teha on, on see lihtsalt, et ma ajan nagu natuke freesin sirgeks ja vett peale külmut on ära ja käib küll või? Ei, siin on ikka tööd ikka ka. No, see põhjad ma tegin korralikult ära sõelmete ja killustikega ja riie on vahel ja see kostmine on ka ikkagi õhtel kastad ja lähed magama 4 tundi vahet, paned ära, see kastad jälle ja algul läheb ikka mitu päeva niimoodi. Ja siis muidugi saame valla kaudu, saime tuletõrje auto on meil toonud nüüd ja et seda veekogus on ikka 40-50 kanti, siis saab selle korraliku jää kätte. Nüüd enam ei ole midagi hullu, sest see paksus on juba käes, et nüüd ainult õhtel kastan oma poolikuga natuke peale ja on hea. Ma võtlen seda, kuidas mind siis nüüd nagu uisutama panna, et kui viimati sai, ma ei tea, oli see viies või kuues eluaasta, kui sai juhuslikult jalga pandud, et ma juba siin praegu tunnen nii ebalevalt, et ma ei suuda vist isegi püsti seista mitte. No esialgu on vaja natuke lõdvaks lasta ja põlvest kõveraks ja tagumine natuke allapoole ja tunnetada, et hakkab libisema. Ja nii ta hakkabki. Ma ei. Põlved natuke kõveramad, põlved natuke. See uisutame käib natuke jah sedasi. Aga see tuleb võtta talt kinni. Teisest käest ja. Võta teisest. Võta teisest käest. Vaadake, et ümber ei kuku. Aitäh teda, kas jalalihas peab väga tugev olema. Kui tihti teise siin nagu suu uisutamas käite? Suht tihti ainult, noh, mitte igapäevaga suht. Ta käib igapäevaga, ma käin nagu arvemini, jah, siis ma nagu elan ise kaudu natuke. Sa nüüd peretütar sellest tegi? Jah. Aga mis see juures nagu põlub, et või see nulli käis läbi, võiks näiteks su
suusatada talvel või ujumas käia või? Ujumas ja käime nagu nii. Me käime ujumas linnis, aga... Ja maailmine näge. Kui tihti ise saab siis ka uisud olla? Tüdrukud said siin, siin suht tihti, muidugi olid elavad siin samas mäeotsas, aga... No, eks tegelikult on... Oja must kinni. Et tegelikult on jõulude ajal uue aasta ringis põhimõtteliselt iga päev 3-4 tundi, aga praegu on, kui ma kaks korda nädalas olen, ma rohkem väga ei tahagi. Et sellest piisab, jalad lähevad nagu raskeks ja apuks ja sellest hetkel nagu piisab, et vasikavaimustus on mööda läinud, et iga päev olla ja kasta ja siis hooldada seda, et täna vast jääb kaks korda nädalas. Aga mis selle hukki juures see nii võlub, et hiirvaambad võiks öelda, et täiskasvanud mehed ajavad mingist väikid litrit taga jälle? Selle peal on nagu see, et tulge võtke see kepp kätte, taguge seda litrit 5 minutit ja te ei lähe siit väljakult ära. See on nagu tegelikult, ma olen siin öelda, et narkomaania, et pool tundi siin väljakul ja kõik muud spordialad on selle kõrval nämm ja see... Õhkan on meil ka muidugi hästi hea siin, et Martin siin oma selle olemisega ja väljak on kogu aeg korras ja ma ei leia teist vaba ja veetmise vormi nagu hetkel praegu, et parim, mis olla saab hetkel. Aga sellise uisuvälja selline hakkama saamine, et see nõuab ju ka enda õudselt palju vaba aega ja ka raha, et miks ikkagi? Noh. Seda ei teagi. No väiksena, kui ma ise olin 5-6 aastane, siis meil olid vennad Veilbergid, kes tegid meil alati tiigi jää puhtaks ja me saime seal nagu uisutada ja mul jäi see väike uisupisik sisse ja nüüd on endal poiss juba 6-aastane täna just ja et tema ka saaks teha.